Я приветствую вас, друзья! Сегодня будем делать вот такие вот ведерочки и коромысла. Сделал чисто без шаблона, как есть. Материал береза. Если кому-то интересно, продолжаем, смотрим. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to change. Keep me where I'm standing, and I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down.
ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say,
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Значит так, друзья, ведерки у меня получились из лопаты, черенка лопаты, не самой лопаты, а черенка лопаты. Здесь диаметр где-то, сейчас скажу, секундочку, такие, знаете, большие лопаты. Вот, почти 38 миллиметров, вот так вот. Взял первого форстнера на 30 и, соответственно, сделал видео, ставлю, сейчас вот немножечко покажу. Сделал углубление, да, и это проволока, откуда-то, не знаю, проволока, просто проволочинка, взял, просто загнул. Вот так вот это выглядит. Пошкурил немножечко со всех сторон, придал, так сказать, форму немножечко конуса. Сильно не старался, так как стенки, ну, боюсь, что треснет. Вот в чем дело. Черенок сухой, но мало ли что. Так вот маленько определил, что вот как видно визуально, да, что он такой типа бочонка. Вот, это тоже доска у меня была, кусочек 50-ка, как видим, с обзолом. Другой ширины у меня не было. С фанеры можно было из фанеры сделать, но решил все-таки сделать из цельного. Покажу. Вот такой вот у меня был обрезочек, чисто из отходов, как говорится, сделал вот такую красоту. Ушло времени на это все, про все где-то 2,5 часа. Вот. Ну, чисто говорю, что, опять же, повторюсь, рандомно, без всяких шаблонов. Вот выпилил лобзиком и придал потом на шлифовальном станке форму, как мне нужно. Да, пришлось маленечко подрезать ножичком где-то что-то, ну, как бы сделал вот как есть. Вот так это теперь выглядит. Обратилась ко мне Анастасия, вот, сделать декор для кукол, как я понял. После мы с ней списались, вроде все устраивает. Она покажет уже, как это будет выглядеть непосредственно уже в интерьере, ну, вместе с куклой, так скажем. Вот так это все выглядит. Будет выглядеть, да, и, соответственно, куколка здесь должна быть. Не знаю, какая, что там. Но вот попросили, сделал. К сожалению, обратились еще неделю назад, но, к сожалению, вот нету времени, возможности, накопилось всего, как-то отвлечься. Сегодня вот решил, вчера был на смене, было время подумать, как это все изобразить, и решил сделать вот так. Ну вот как пошло. Вот.
Так что это и вам под силу. В принципе, можно сделать элементарно вот из черенка лопаты, да, и, соответственно, кусочка или фанеры, или, как в моем случае, березовая такая вот щепочка была, сделал. Длина вот этого всего коромысла 22 сантиметра, высота вот этих 4 сантиметра, 4,5 тут было. Ну, я так и сделал для ушков, еще опустил ее на 4 сантиметра, так сказать, 40 миллиметров, кому как удобно. Вот глубина вот этого вот 38, по-моему. Ну, я тоже так на глазок сделал, чтобы не до конца пропилить. Вот, сейчас померю, скажу. 32, глубина 32. Вот, так что Засим, спасибо, был рад вас всех видеть. Спасибо, что со мной. Всем удачи, друзья, берегите себя. Пока-пока. Улыбнись, красавчик.